Kadang takut tahu kuksong, kuduma jararami by onima the challenge sudah tahu mani mui borok song mani challenge. Tabo coronavirus ni bagai lockdown solio, kiaba office ni asal sabung jara mana kah tini jara mana kah by onima ni challenge na accept kaikan, so ang tamo mui songka, tamo mui borok songka, hari song tabo video na lene, abuni yagola song kok salene. So guys. So narok ang je kok samani narok tabuk ang narok na funung nai eko tabuk hasto lockdown choli to ba asuk ang je songna musu abato manli ya tofan ang try khlainai tini jehetu by challenge rukhaba o by ni challenge no accept khlaikaba sini by onima so narok nuino manna ang tabuk songna nai tongo sini cha borok belaino ani favorite kaisa mui abongkha thalik mukhum thai tai alu bai godok khlainai ni try khlainai ang kuno din to songyokho to phono bai ni challenge ne accept khlai thani tini songnane ni try khlainai ke narok nuino manna brema kri phano abo o baza bai phano abono godok sagoi mano abo jara narok try khlainai di ho abono tin try khlainai nai yangka alu tongo alu thaisana nai tamni hingka khoroksa janai ba tasara alu ko bang rakha je mukhum thai tongnai thalik mukhum thai tongnai abo bangai thanai haini bagai alu kaisana nai yango moson ui mankha piais tongo so tabuk songlai ganai loge tongdi. So guys, narok nui mankhana yango brema kuri phana puthi bai puthi na baja serja kaham khena puthi ano abo bai te yango alu kaisa nor nai piais tongo moso tongo tabo mosono bokong khagai nagai sung kaisa bati tonai mano apni yagolo piais ra mani yagolo alu khogai abono thalik mukhunchok abono bo khognai abono bo khogmani yagolo sung kaisa sung jotno saimano sini para rogo joti washung rogo joti godok kheno belai kheno tho tofone sung nok para rogo tongnai jara ebakha phata rogo tongnai tabu to wa manthogya so wa manthogya phana sung try khlainai abono godok khlainani hunai kaisa dego phana hindi ebakha korea go phana hindi sung godok khlainani try khlainai so narok to nungnai no tama khlainai so khlailai gana piais rok khoglai gana te mosor rok khoglai gana alu rok khoglai gana nai tori. So guys, tabung no mon kha abo narok nuwina manka belai kutu so sung tabo arani shimi butuino alada khlainai tei aboni pore sung abono godok lainai okay so godok kheno tabo motamoti mon kha honino
mui munjang no tabuk just abo butino alada khlai sung kisa gotok kheno abo oin thangnai abo actually tinini o challenge accept khlai thani ang sauna ani experience rok bahayam kha video go narok nang sauna tabuk kisa gotok laina phadi so narok nui to mankhana tabuk gotokoi tong abo belano kutung haini bagai try khlayo narok jara video nui tong nai narok to khaklaina e abo to belano easy abo kono video sanamna nango haida hane फिया खेबा abo naturally parao jung je haike jung snam o haikena snamo narokni bagai easy angphano abo ani bagai belena tap tamon hinka ang kono din babate khe godokrok songjai yo ho sini jehoto by onima challenge rijak tong hingkaba songdi honai gang songnani try khlainai kha saimalia thongnai dena thongya abakha busuk jorate kaham butui naja abokhe godokni butui abonang tabo o jaga rui ronai ke motamoti sini mui pai thangka abakha finishing oi thangkha so jara video nugui sajak khata sajak nai narok to like comment share to niche khlainai naturally parani hike ani bai tini belano tap ongkha so I hope so thongnai honai kha khlayo so ani godok moi complete yani ki by onima je challenge ro mani abo complete ongkha touch complete oi thangka so guys complete ongkha godok so ang narokno kisa batio lukhlai phunugano tamani hinka abo busu jarate ko je ang tini mukhum thalik mukhum chokbai ta alu godogoi namani naroknang kisa phunugano batio so khaklayo thoknai hinai first time abo haike godok songmani ba je first time asuk sal rumi to lockdown soli to hinga hati roba asu manthulia hinga biodi mani challenge ba accept ma khlainai tamo songnai tamo songya wanawi tongmani so abo haikeno ang godok snamkha nugui to thongnai haino ma tongo belaino bahaibo motongno phaika narok jara nok bara ro tongo sung hai nok bara ro ta asu kahamke manthugia sini kitchen ro ba asu kaham kore tokon ang try khlaika tini kisa songnani bagai I hope so abo thongnai khaba norok jara nugnai norokbo video no sajangnai tai specially bionima bo o video no nugui sajangnai hani ang khaklayo abona norok nukhana ang first time abo heke godok mui songka sini mui borok ani favorite mui norok mukhum thai ba tharik mui khobai ta alu godok khlaika so abona experience okha o mui songthani o sini mui borok belaino tawai je sini ama song sini jara sono mui soi sana ya te ke busu jarte cost khlai ka pora jis kalang jiswe pi da for belano mokal mukti tep khlai kwai tok khani inka mo belaino mani experience angkha o mui soi so every woman rong khani bai respect rogo karon pora busu cost khlai mui rok soi jarwi tong so hani bai joto women rong belano respect rogo especially sobai nini accept nini channels nang accept khlai kha nung bahai nang jakho video nini thani respond manna musugo etodin accept khlaibia aboni bagino karon ang nungbo saimano news channel no samtang mane bagai tabo lockdown choli tongo onek busy to kani fiaba tini kisa jora nagai ang o video no snalka khaklayo narojara nubi tongnai norokbo sajarnai hini kaise unique mui songmani rok narok mukhani video so khaklayo norojotona hamjana especially by the belekna hambai ro nung especially jodi o video na hamjakha especially nini bagai ro video no snamkha khaklai nung hamjanai khloka